Hello from Zadar, Croatia. The Department of Classical Philology at the University of Zadar is participating this year in the international public reading of the Metamorphosis of Apuleius. The main character of this novel is a man transformed into an ass. In one of his adventures, he is captured in some haunted cave together with a young girl. There was also an old lady, bandit's servant, who wanted to calm terrified girl by telling a story, actually a myth of Eros and Psyche. And the ass was listening too. 11 of our students will be reading in Latin and in Croatian excerpts from books 4 to 6, which cover that story. Please don't mind their mistakes. These are challenging times for us all. Our classes are still online and half of our participating students is still at their homes. But they sent us their videos. We'll merge them into one video with the readings we are about to record in the backyard of the faculty building. Erant in quadam civitate rex et regina. Hi tres numero filias forma conspicuas habuere. At vero puellae junioris tam praecipua, tam praeclara pulchritudo nec exprimit, ac ne sufficienter quidem laudari sermonis humani penuria poterat. Multi denique civium et advenae copiosi, quos eximii spectaculi rumor studiosa celebritate congregebat, in accesse formositatis admiratione stupidi, ut ipsam prorsus deam Venerem religiosis venerabantur adorationibus. Iamque proximas civitates et attiguas regiones fama pervaserat deam, quam caerulum profundum pelagi peperit, et rospum mansium fluctum educavit, iam numinis sui passim tributa venia in mediis conversari populi caepibus. Sacra differuntur, templa deformantur, pulvinaria proteruntur, ceremoniae negleguntur, incoronata simulacra et are viduae frigido cinere foedatae. Puellae supplicatur et inhumanis vultibus deae tantae numina placantur. Haec honorum caelestium ad puellae mortalis cultum immodica translatio verae Veneris vehementer incendit animos. En rerum naturae prisca parens, en elementorum origo initialis, en orbis totius alma Venus, quae cum mortali puella partiario maiestatis honor et tractor et nomen meum caelo conditum terrenis sordibus profanatur. Ni mirum communi nominis piamento vicarie venerationis incertum sustinebo, et imaginem meam circumferet puella moritura. Frustra me pastor ille cuius iustitiam fidemque magnus comprobavit Iuppiter ob eximiam speciem tantis praetulit deabus. Sed non adeo gaudens ista, quaecumque est, meos honores usurpaverit. Iam faxo eam, huius etiam ipsius illicitae formositatis paeniteat. Et vocat confestim puerum suum Pinatum illum, et satis temerarium, qui malis suis moribus contempta disciplina publica flammis et sagittis armatus, per alienas domos nocte discurrens et omnium matrimonia corrumpens, impune committit tanta flagitia, et nihil prorsus boni facit. Hunc perducit ad illam civitatem et Psychen, hoc enim nomine puella nuncupabatur, coram ostendit et gemens ac fremens indignatione. Per ego te maternae caritatis foedera deprecor, per tuae sagittae dulcia vulnera, per flammae istius mellita surredines, vindictam tuae parenti, sed plenam tribue et in pulchritudinem contumacem severiter vindica, idque unum et pro omnibus unicum volens effice. Virgo ista amore franglatissimo teneatur hominis extremi, quae me dignitatis et patrimonii simul et incolumitatis ipsius fortuna damnavit, tamque infimi ut per totum orbem non inveniat miseriae suae comparem. Sic effata et osculis hiantibus filium diu ac praesule saviata ad Oceanum perrexit. Interea Psyche cum sua sibi perspicua pulchritudine nullum decoris sui fructum percipit. Spectatur ab omnibus, laudatur ab omnibus, nec quisquam, non rex, non regius, nec de plebe saltem cupiens eius nuptiarum petitor accedit. Mirantur quidem divinam speciem, sed ut simulacrum fabrae politum mirantur omnes. Olim duae maiores sorores, Procis regibus de sponsa iam beatas nuptias adeptet, sed Psyche virgo vidua domi residens deflet desertam suam solitudinem, aegra corporis animi saucia, et quamvis gentibus totis complacitam odit in se suam formositatem. Sic infortunatissime filiae miserrimus pater suspectatis caelestibus odiis et irae superum metuens dei Milesi vetustissimum percontatur oraculum, et a tanto numine precibus et victimis ingratae virgini petit nuptias et maritum. Sed Apollo, quamquam Graecus et Ionicus, sic Latina sorte respondit. Montis in excelsis copulo rexiste puellam, ornatam mundo funerei thalami, nec speres generum mortali stirpe creatum, sed saevatque ferum vipereumque malum, quod pinnis volitans super aethera cuncta fatigat, flammaque et ferro singula debilitat, quod tremit ipse Iovis quo numina terrificantur, flumina aquorescunt et Stygiae tenebrae. Kralj, nekoć blažen, čuvši to, uputi se mrzovoljan i tužan svom domu i rastumači svojoj ženi naloge zlokobnog proročanstva. Sav je grad oplakivao tužnu sudbu te kuće, a građani proglašiše opću žalost. No nužda se pokori volji bogova, tražila je da jadna Psiha pretrpi određenu kaznu. U najvećoj žalosti, dakle, pripremiše svečanost pogrebnog pira. Povorka krenu uz pratnju svega naroda, a Psiha, sva uplakana, ne ide na vjenčanje, no na svoj pogreb. Povorka se penjala prema određenom vrhuncu gore. Na najvišem vrhu napuste djevojku, ostave tamo suzama pogašene baklje kojima su svjetlili, pa ko oborene glave krenu se na put kući. A njezini jadni roditelji, umoreni tolikom nesrećom, zatvoriše se u kuću, u dubok mrak i vječnu noć. Psiha je za to vrijeme drhtala od straha i plakala na vrhu litice. Tada blag dah zefira tiho zaleprša krelju tihaljine, nadu joj skut, a onda jedva primjetnim pokretom i mirnim dahom polako podiže je i prenese preko provalija visoke stijene. Spusti je u dolinu, te je polaži u krilo cvatućeg busena. Na tim mekim travnim livadama, ispružena na postelji od rosne trave, Psiha se umiri od velikog uzbuđenja i slatko zaspa. Kad ju je san dostatno okrijepio, ustade smirene duše. Tada ugleda luk s vitkim i gustim drvećem i opazi vrelo prozirnije i od stakla. Usred luga, pokraj samog vrela, kraljevska je palača koju nisu izgradile ljudske ruke, nego božansko umijeće. Sve odaje te palače bile su od neprocjenjive vrijednosti, tako da se zaista pričinja kao da je ova nebeska palača izgrađena za velikog Jupitera kad on prebiva među ljudima. Psiha, privučena znatiželjom, stane pomno razgledati sve pojedinosti i opazi s druge strane palače riznice, divno izrađene i natrpane velikim blagom. Dok je sve to s nasladom promatrala, oglasio joj se neki glas, a tijelo iz kog je dolazilo nije primijetila. Zašto se, gospodarice, diviš stolikog blaga? Ovo je sve tvoje. Zato pođi u ložnicu, odmori se na postelji i idi u kupelj ako želiš. A mi, kojima čuješ glasove, tvoje smo sluškinje koje će te hitro posluživati. Kad okrijepiš tijelo, čekat će te kraljevska gozba. Psiha osjeti blaženstvo božanske providnosti. Kada je poslušala bestjelesni glas, najprvo snom, pa onda kupelju odmara um iz svog tijela. Zatim ugleda u blizini polukružan stol i kako je na njemu stajao pribor za jelo. Pomisli da je sve spremno za nju, pa drage volje sjedne. Odmah se pred njom stvori vino kao nektar i pladnjevi s bogatim jelima, a nitko je nije služio, nego se činilo da ih donosi neki dah. Nikoga ne mogaše vidjeti, nego slušaše riječi, a njezine sluškinje bijahu samo glasovi. Nakon obilne gozbe, netko je ušao i neviđen zapjevao, a zatim netko drugi opet svirao u citru, koja se također nije vidjela. Zatim joj do ušiju dopre skladno pjevanje mnogih glasova, tako da se činilo kao da pjeva zbor, premda se nijednog čovjeka nije vidjelo. Kada su sve te naslade bile pri kraju, Psiha vidje da se bliži večer i pođe na počinak. Ali duboko u noć ču neki umiljati glas. U tolikoj samoći ona se uplaši za svoje djevičanstvo i bojala se više nego ikakve nesreće onoga što nije poznavala. A evo, već je nepoznat muž bio kod nje, pope se na krevet, učini psihu svojom ženom, a prije sunčeva osvita naglo nestane. Glasovi koji potajno bijahu tu, pred ložnicom, uzmu njegovati mladu nevjestu, čije djevičanstvo bilo žrtvovano. I tako je bivalo dugo vremena. Pa kako se to u prirodi događa, ovo nepoznato postalo joj poradi navike ugodno, a zvuk tajanstvenog glasa bio joj u samoći utjehom. Te iste noći reče psihi muž ovako, jer su ga ruke mogle dodirnuti i uši ga čuti, ali ga nije mogla vidjeti. Psyche, dulcissima et cara uxor, exitiabile tibi periculum minatur fortuna saevior. Sorores iam tuae mortis opinione turbatae tuumque vestigium requirentes scopulum istum protinus aderunt, quarum, si quas forte lamentationes acceperis, neque respondeas immo nec prospicias omnino. Ceterum mihi quidem gravissimum dolorem, tibi vero summum creabis exitium. Annuit et ex arbitrio mariti se facturum popondit, sed eo simul cum nocte dilapsa diem totum lacrimis ac plangoribus misela consumit. Se nunc maxime prorsus perisse iterans, quae beati carceris custodia septa et humanae conversationis colloquia viduata, nec sororibus quidem suis de se merentibus opem salutarem ferre ac ne videre eas quidem omnino posset. Nec mora, cum paulo maturius, lectu maritus accubans, eamque etiam nunc lacrimantem complexus sic expostulat. Hecine mihi pollicebare, Psyche mea, et per die et per nox nec inter applexus coniugales desinis cruciatum. Age eam nunc ut voles, et animo tuo damnosa poscenti pareto. Tantum memineris meae serie monitionis, cum ceperis sero paenitere. Tunc illa precibus extorquet a marito cupitis adnuat, ut sorores videat. Sic illa novae nuptae precibus veniam tribuit, et insuper quibuscumque vellet eas auri vel monilium donare concessit. Sed identidem monuit ac saepe terruit, ne quando sororum perniciosa consilio suasa de forma mariti quaerat. Gratias egit marito iamque laetior animo. Amo enim et efflictim te, quicumque es, diligo equo et meum spiritum, nec ipsi cupidini comparo, sed istud etiam meis precibus. Oro largire et illi tuo, famulo Zephyro, praecipe simili vectura sorores hic misi sistat. Mi Melite, mi marite, tuae Psyche dulcis anima. Vi ac potestate Veneris susurros invitus succubuit maritus et cuncta se facturum popondit atque etiam luce proxumante de manibus uxoris evanuit. At illa sorores percontate scopulum locumque illum quo fuerat, Psyche deserta festinanter adveniunt. Ibique difflebat oculos et plangebat tubera, quoad crebris earum heiulatibus saxa cautesque parilem sonum resultarent. Iamque nomine proprio sororem miseram ciebant. Tunc Psyche vocatum Zephyrum praecepti maritalis admonet. Nec mora, cum ille parens, imperio statim clementissimis, flatibus innoxia vectura deportat illas. Iam mutis amplexibus et festinantibus aviis sese perfruuntur, et illae sedatae lacrimae post limino redeunt pro lectante gaudio. Sed tectum et larem nostrum laetae succedite et afflictas animas cum Psyche vestra recreate. Sic allocuta summas opes domus aureae evotumque servientium populosam familiam demonstrat auribus earum lavacroque pulcherrimo et inhumanae mense lautitiis eas opipare reficit, ut illarum prorsus caelestium divitiarum copiis, affluentibus satiatae iam praecordiis, penitus nutrirent invidiam. Denique altera, earum satis, scrupulosae curiosaeque, percontari non desinit, quis illarum caelestium rerum dominus, quisve vel qualis ipsius sit maritus. Nec qua sermonis procedentis labe consilium tacitum proderetur, auro facto gemmosisque monilibus onustas, eas statim vocata Zephyro Psyche tradit reportandas. Quo protenus perpetrato sorores egregiae domum radeuntes iamque gliscentis invidiae fele, fraglantes multa secum sermonibus mutuis perstrepebant. En orbe et saeva et iniqua fortuna! Nos quidem quae natu maiores sumus maritis advenis ancillae deditae extores, et Laret et ipsa patria degamus longe parentum velut exulantes. Haec autem novissima tantis opibus et deo marito patita sit, quae nec uti recte tanta bonorum copia novit. Quod si maritum etiam et formosum tenet, ut affirmat, nulla nunc in orbe toto felicior vivit. Fortassis tamen procedente consuetudine et affectione roborata deam quoque illam deus maritus efficiet. At ego misera primum patre meo seniorem maritum sortita sum, dein cucurbita calviorem et quovis puero pusiliorem cunctam domum seris et catenis obditam custodientem. Ego vero maritum articulari etiam morbo complicatum curatumque aperhoc rarissimo Venerem meam recolentem sustineo, plerumque de tortos eduratos in lapidem digitus eius perfricans. Fomentis olidis et pannis, sordidis et foetidis, cataplasmatibus manus tam delicatas istas adurans, nec uxoris officiosam faciem, sed medicae laboriosam personam sustinens. Enim vero ego nequeo sustinere ulterius tam beatam fortunam a lapsam indignem, nec sum mulier nec omnino spiro, nisi eam pessum de tantis opibus diecero. Et nunc quidem concedamus ad maritos et Lares pauperes nostros, sed planes sobrios revisamus, diuque cogitationibus presioribus instructae ad superbiam peniendam firmiores redeamus. Placet pro bono duabus malis malum consilium totisque illis tam pretiosis muneribus absconditis comam trahentes, et proinde ut merebantur ora lacerantes simulatos redintegrat fletus. Ac vesania turgide domos suas contendunt, dolum scelestum imo vere parricidium struentes contra sororem insontem. Interea Psychen maritus, ille quem nescit rursum suis illis nocturnis sermonibus, sic commonet. Videsne quantum tibi periculum? Perfide lupule, magnis conatibus nefarias insidias tibi comparant, quarum summa est ut te suadeant meos explorare vultus, quos, ut tibi saepe praedixi, non videbis si videris. Ergo igitur, si posthac pessime illae lamiae noxiis animis armatae venerint, venient autem scio, neque omnino sermonem conferas. Et si id tolerare pro genuina simplicitate proque animi tui teneritudine non potueris, certe de marito nil quicquam vel audias vel respondeas. Nam et familiam nostram iam propagabimus, et hic adhuc infantilis uterus gestat nobis infantem alium. Si texeris nostra secreta silentio, divinum, si profanaveris, mortalem. Nuntio Psyche laeta florebat et divinae subolis solatio plaudebat et futuri pignoris gloria gestiebat et materni nominis dignitate gaudebat. Crescentes dies et menses exuentes anxia numerat et sarcinae nescia rudimento miratur de brevi punctulo tantum incrementulum locupletis uteri. Sed iam pestes illae teterrimaeque furiae anhelantes vipereum virus et festinantes impia celeritate navigabant. Tunc sic iterum momentarius maritus suam Psychen admonet. En, dies ultima et casus extremus, Sexus infestus et sanguis inimicus iam sumpsit arma, iam mucrone destricto iugulum tuum, nefariae tuae sorores petunt. Heu quanti surguemur cladibus, Psyche dulcissima, nec illas caelestas feminas, quas tibi post internecivum odium et calcata sanguinis foedera sorores appellare non licet, vel videas vel audias, cum in morem Sirenum scopulo prominentes funestis vocibus saxa personabunt. Iamdudum quotiusquam fidei atque parciloquium meo perpedisti documenta, nec eo saepius approbabitur tibi nunc etiam firmitas animi mei. Tu modo Zephyro nostro rursum praecipe fungator obsequio, et in vicem denegatae sacrosanctae imaginis tuae reddes saltem conspectum sororum. Supplicis anxiae bis precibus erogatus, Germani complexio indulge, fructum hic tibi devote dicataeque, Psyche, animam gaudio recrea, nec quicquam amplius in tuo vultum requiro, iam nil officiunt mihi et ipsae nocturnae tenebrae. Teneo te, meum lumen. His verbis et amplexibus mollibus decentatus maritus lacrimasque eius suis crinibus detergens facturum spopondit et praevertit statim lumen nascentis diei, jugum sororium consponsae factionis ne parentibus quidem visis recta de navibus scopulum petunt, illum praecipiti cum velocitate, nec venti ferentis opertae praesentiam licentiosa cum temeritate prosiliunt in altum. Nec immemor Zephyrus regalis edicti quamvis invitus susceptas eas gremio spirantis aurae solo reddidit. At illae incunctatae statim conferto vestigio domum penetrant. Lacrimisque pressura palpebrarum coactis hoc astu puellam appellant. Tu quidem felix et ipsa tanti mali ignorantia beata sedes incuriosa periculi tui. Nos autem cladibus tuis misere cruciamur. Pro vera namque comperimus, nec te socie scilicet doloris casusque tui celare possumus immanem colubrum multinodis voluminibus serpentem, veneno noxio cola sanguinantem hiantemque ingluvie profundo tecum noctibus latenter adquiescere. Nunc recordare sortis Piticae, quae te trucis bestiae nuptiis destinatam esse clamavit. Tunc Psyche misella, utpote simplex et animi tenella rapitur verborum tam tristium formidine, extra terminum mentis suae posita prorsus omnium mariti novitionum suarumque promissionum memoriam effugit. Vos quidem, carissime sorores, ut par erat, in officio vestrae pietatis permanetis. Nec enim umquam viri me vidi faciem vel omnino cruciatis sit novi, sed tantum nocturnis subaudiens vocibus maritum incerti status. Et prorsus luci fugam tollero, bestiamque aliquam recte dicentibus vobis merito consentio. Meque magnopere semper a suis teret aspectibus malumque grande de vultus curiositate praeminatur. Tunc nacta iam portis patentibus nudatum sororis animum facinerosae mulieres omissis, tectae machinae latibulis, destrictis gladiis fraudium, simplicis puellae paventes cogitationes invadunt. Viam qua sole deducit, iter ad salutem diu diuque cogitata monstrabimus tibi. Novaculam praeacutam ad pulsu etiam palmulae lenientis exasperatam tori qua parte cubare consuesti latenter absconde, lucernamque concinnem completam oleo claro lumine praemicantem subde aliquo claudentis, aululae tegmine omnique isto apparatu tenacissime dissimulato. Postquam sulcatum trahens gressum cubile solitum conscenderit iamque porrectus et exordio somni prementis implicitus saltum soporem flare coeperit, toro delapsa nudoque vestigio pensilem gradum paulatim minuens caecae tenebrae custodia libertata lucerna. Praeclarit tui facinoris opportunitatem de luminis consilio mutuare, et ancipiti telo illo audaciter prius dextra surus sellata, nisi quam valido noxi serpentis, nodum cervicis et capitis abscide. Nec nostrum tibi deerit subsidium, sed cum primum illus morte salutem tibi feceris. Anxie praestolate advolabimus cunctisque istis sociis, tecum relatis votivis nuptiis hominem te iungemus homini. Tali verborum incendio flammata viscera sororis se fuga proripiunt. Nox aderas et maritus, aderas primisque Veneris proeliis vellitatus in altum soporem descenderat. Tunc Psyche et corporis et animi alloqui infirma fati tamen sevitia subministrante viribus roboratur et prolata lucerna et adrepta novacula sexum audacia mutatur. Sed cum primum luminis oblatione toris secreta claruerunt, videt omnium ferarum mitissimam dulcissimamque bestiam, ipsum illum Cupidinem, formosum deum formose cubantem. Videt capitis aurei genialem caesariem ambrosia, temulentam cervices lacteas, gennasque purpureas pererrantes, crinium globos decoriter impenditos, alios antependulos, alios retropendulos, quorum splendore nimio fulgurante iam et ipsum lumen lucernae vacillabat. Per umeros volatilis dei pinnae rosci demicanti flore candicat et quamvis alis quiescentibus extreme plumulae tenelle ac delicate tremulae resultantes inquieta lasciviunt. Ceterum corpus glabellum atque luculentum et quale peperisse Venerem non peniteret. Ante lectuli pedes iacebat arcus et pharetra et sagittae magni dei propitia tela. Quae dum insatiabili animo Psyche satis et curiosa rimatur atque petrectat et mariti sui miratur arma, depromit unam de pharetra sagittam et punctu pollicis extremam aciem periclitabundam, trementis etiam nunc articuli nisu fortiore puppugit altius, ut per summum cutem roraverint parvulae sanguinis rosei guttae. Sic ignara Psyche sponte in amoris incidet amorem, tunc magis magisque Cupidine fragrans Cupidinis prona in eum efflictim inhians patulis ac petulantibus saviis festinanter ingestis de somni mensura metuebat. Sed dum bono tanto percita savitia mente fluctuat lucerna illa, sive perfidia pessima, sive invidia noxia, sive quod tale corpus contingere et quasi basiare et ipsa gestiebat, evomit de summa luminis sui stillam ferventis oleis super humerum dei dexterum. At Psyche statim resurgentis eius crure dextero manibus ambabus adrepto sublimis evectionis appendix miseranda et per nobiles plagas penduli comitatus extrema consequia tandem fessa delabitur solo. Nec deus amator humi iacentem desserens, involavit et in altum se proripuit. Psyche vero humi prostrata et, quantum visi poterat, volatus mariti prospiciens, extremis affligebat lamentationibus animum. Sed ubi remigio plumae raptum maritum proceritas spatii fecerat alienum, per proximi fluminis marginem praecipitem sese dedit. Sed mitis fluvius in honorem dei scilicet, qui et ipsas aquas urere consuevit, metuens sibi confestim eam in oxio volumina super ripam florentem herbis exposuit. Tunc forte Pan deus rusticus iuxta supercilium amnis sedebas complexus Echo montanam deam eamque voculas omnimodas edocens recinere. Proxime ripam vago pastu lasciviunt comam, fluvii tondentes capellae. Hircuosus deus sauciam Psychen atque defectam, unctumque casus eius non inscius, clementer ad se vocatam. Deo pastore nulloque sermone reddito sed adorato tantum numina salutari Psyche pergitire. Kad je teškom mukom prešla dio puta, stiže Usmirajdana nekom stazom u grad kojim je vladao muž jedne njezine sestre. Doznavši to, zaželi Psiha javiti sestri da je stigla. Tako je uvedu u dvor, a kad su se pozdravile i izljubile, na sestrino pitanje koji je uzrok njezinu dolasku, ovako odgovori. Meministi consilium vestrum, cum primum conscio lumine vultus eius aspexi, video mirum divinumque prorsum spectaculum, ipsum illum deae Veneris filium, ipsum inclam cupidinem Lei quiete sopitum, casu pessumo lucerna fervens oleum rebulvit in eius humerum, quo dolore statim somno recusus, ubi me ferro et igni conspexit armatam. Tu quidem, inquit, ob istud tam dirum facinus confestim, Toromeo, divorte tibique res tuas habeto, ego vero sororem tuam, et nomen quod tu censeris aiebat, iam mihi confareatis nunctis coniungabo, et statim Zephyro praecipit ultra terminos me domus eius efflaret. Još Psiha i ne odgovori, kad sestra, potaknuta ludom strašću i zlobnom zavišću, odmah se ukrca na lađu i pohiti pravo k onoj pećini. Premda je puhao drugi vjetar, ona je zaslijepljena nadom govorila: Accipe me, Cupido, dignam te coniugem et tu, Zephyre, suscipe domine. I skoči u dubinu. Ali ni mrtva ne mogne stići na ono mjesto. Njezini udovi rasuli se po liticama i stjenama kao što je i zavrijedila. Sa isprskanim tijelom bila je hrana pticama i zvijerima. Ni kazna se drugoj sestri ne otegla. Psiha lutajući stiže u grad u kojem je boravila druga njezina sestra. I ovu je zavela lukavost sestrina, pa i ona, želeći zamijeniti svoju sestru u zlodjelom okaljanom braku, pohrli na litice i tamo zaglavi sličnom smrću. Dok je Psiha tražeći Amora obilazila narode, on je pateći od rane koju mu je zadala svjetiljka ležao u ložici materinoj i uzdisao. Tad jedan snježno bijeli galeb koji krilima pliva po morskim valovima brzo uroni duboko u krilo oceana. Tamo je bila Venera koja se kupala i plivala, pa ptica stada kod nje, ispriča joj kako je njezin sin ožežen, kako mu teška rana zadaje mnogo bola, kako leži u postelji u smrtnoj opasnosti i kako se svuda po svijetu šire glasine, a Veneru i svoju obitelj kleveću, on s nekakvom djevojkom ljubuje u gori, a ona se kupa u moru. Zbog toga nema više ni naslade, ni ljepote, ni umilnosti, nego je sve prostačko, surovo i strašno. Nema više pirova, ni prijateljskih odnosa, ni djetinje ljubavi, nego je svuda samo rasplesanost i strašni porod. Haec illa verbosa et satis curiosa avis in auribus Veneris filii lacerans existimationem ganiebat. At Venus irata solidum exclamat repente: Ergo iam ille bonus filius meus habet amicam aliquam, pro me age dum, quae sola mihi servis amanter, nomen eius quae puerum ingenuum et in vestem sollicitavit. Nec loquax illa conticuit avis, sed: Nescio, domina, puto puellam, si probe memini, Psyches nomine dici. Illam dicitur efflicte cupere. Psychen ille me forme succubam mei nominis aemulam vere diligit. Haec quiritans properiter emergit e mari, suumque protinus aureum thalamum petit et reperto, sicut audierat, e grotto puero iam inde a foribus quam maxime Boans. Honesta haec et natalibus nostris bonaque tuae frugi congruentia, ut primum quidem tuae parentis immo domine praecepta calcares, ut ego nurum scilice tolerarem inimicam. Sed utique praesumis nugo et corruptor et inamabilis te solum generosum, nec me iam per aetatem posse concipere. Velim ergo scias multo te meliorem filium alium genituram, immo ut contumeliam magis sentias, aliquem de meis adoptaturam vernullis, Eique donaturam istas pinnas et flammas et arcum et ipsas sagittas et omnem meam suppellectilem, quam tibi non ad hos usus dederam, nec enim de patris tui bonis ad instructionem istam quicquam concessum est. Sed male prima a pueritia inductus es, et ac tuas manus habes, et ipsam matrem tuam parricida denudas quotidie, et percussisti saepius et quasi vitam utique contemnis, nec vitricum tuum fortissimum illum maximumque bellatorem metuis. Quidni? Qui saepius in angorem mei pellicatus puellas propinare consuesti? Se iam faxo te lusus huius paeniteat et sentias acidas et amaras istas nuptias. Sed nunc inrisui habita, quid agam? Quibus modis Telionem istum cohibeam? Sic effata foras sese proripit, infesta et stomachata biles venereas. Interea Psyche variis iactabatur discursibus, dies noctesque mariti vestigationibus inquieta animi. Tota spe salutis deposita, sic ipsa suas cogitationes consuluit. Iamque possunt meis erumnis temptari, corursum itaque vestigium porrigam quibusque tectis vel etiam tenebris abscondita magnae Veneris inevitabiles oculos effugiam, quin igitur masculum tandem summis animum et casse speculae renuntias fortiter et ultroneam te domine tuae reddis, et vel sera modestias sevientes impetus eius mitigas, qui scias an etiam quae diu quaeritas illic in domo matris reperias. Sic ad dubium obsequium immo ad certum exitium praeparata, principium futurae secum meditabatur obsecrationis. At Venus terrenis remediis inquisitionis abnuens celum petit. Iubet instrui currum quem ei Vulcanus aurifex subtili fabrica studiose poliverat, et ante thalami rudimentum nuptiale munus obtulerat, lime tenuantis detrimento conspicuum et ipsius auri damno pretiosum. Quattuor candidae columbae, hilaris incessibus picta cola torquentes, jugum gemmeum subeunt, susceptaque domina lethe subvolant. Cedunt nubes et caelum filiae panditur et summus aether cum gaudio suscipit deam. Tunc se protinus ad Iovis regias arces dirigit et petitu superbo Mercurii dei vocalis operae necessariam usuram postulat. Nec renuit Iovis cerulum supercilium. Libellum Mercurio porrigit ubi Psyches nomen continebatur et cetera. Quo facto protinus domum secessit. Nec Mercurius omisit obsequium. Nam per omnium ora populorum passim discurrens sic mandatae praedicationis munus exsequebatur. Si quis affugare, trahere vel occultam demonstrare poterit fugitivam regis filiam, Veneris ancillam, nomine Psychen, conveniat retro metas Morcias Mercurium praedicatorem. Accepturus indicive nomine ab ipsa Venere septem savia suavia et unum, blandientis ad pulsu linguae, longe mellitum. Ad hunc modum pronuntiante Mercurio tanti praemii Cupido certatim omnium mortalium studium adrexerat. Quae res nunc vel maxime sustulit Psyches omnem cunctationem. Iamque fores ei dominae proximanti occurrit una de famulitione Veneris nomine consuetudo et audaciter in capillos eius inmissa manu trahebat eam nequaquam renitentem. Quam ubi primum inductam oblatamque sibi conspexit Venus, latissimum cachinnum extolit et qualem solent furenter irati, caputque quatiens et ascalpens aurem dexteram. Tandem dignata es socrum tuam salutare, an potius maritum, qui tuo vulnere periclitatur, intervisere venisti? Sed esto secura, iam enim excipiam te ut bonam nurum condecet. Ubi sunt sollicitudo atque tristites ancillae meae? Quibus intro vocatis torquendam tradidit eam. At ille sequente serile praeceptum Psychen misellam flagellis afflictam et ceteris tormentis excruciatam iterum domine conspectui redeunt. Tunc rursu sublato risu Venus. Et ecce nobis turgidi ventris sui lenocinio commovet miserationem, unde me praeclara subole aviam beatam scilicet faciat. Felix vero egoque in ipso aetatis meae flore vocabor avia, et vilis ancillae filius nepos Veneris audiet. Quamquam inepta egoque frustra filium dicam, impares enim nuptiae et praeterea in villa sine testibus et patre non consentiente facte legitimae non possunt videri, ac per hoc spurius iste nascetur, si tamen partum omnino perferre te patiemur. His editis involat eam vestemque plurifariam, diloricat capilloque discisso, et capite conquassato graviter affligit, et accepto frumento et hordeo et millio, et papavere et cicere et lente et faba commixtisque acervatim confusisque in unum grumulum sic ad illam. Videris enim mihi tam deformis ancilla nullo alio se tantum sedulo ministerio amatores tuos promereri. Iam ergo et ipsa frugem tuam periclitabor. Discerne seminum istorum passivam congeriem singulisque granis rite dispositis atque seiugatis ante istam vesperam opus expeditum approbato mihi. Sic assignato tantorum seminum cumulo ipsa cenae nuptiali concessit. Nec Psyche manus admolitur incondite illi et inextricabili moli, sed immanitate praecepti consternata silens obstupescit. Tunc formicula illa parvula atque ruricola certa difficultati stante laborisque miserta contubernalis magni dei socrusque sevitiam execrata, discurrens naviter convocat corrogatque cunctam formicarum acolarum classem. Ruunt alii superque, alii saepe dum populorum unde summoque studio singule granatim totum digerunt acervum separatimque distributis dissitisque generibus e conspectu perniciter abeunt. Sed initio noctis et convivio nuptiali vino madens et fragrans balsama Venus remeat, totumque revincta corpus rosis micantibus vissaque diligentia miri laboris. Non tuum nequissima nec tuarum manuum istud opus, sed illius, qui tuo immo et ipsius malo placuisti. Et frusto cibarii panis ei proiecto cubitum facessit. Aurora commodum in equitate vocatae Psyche Venus infit talia. Videsne illud nemus, quod fluvio praeterluenti ripisque longis attenditur, cuius immi frutices vicinum fontem despiciunt? Oves ibi nitentis auri vero decore florentes incustodito pastu vagantur. Inde de coma pretiosi veleris floccum mihi confestim quoque modo quaesitum afferas censeo. Perrexit Psyche volenter non obsequium quidem illa functura, sed requiem malorum praecipitio fluvialis rupis habitura. Sed inde de fluvio musice, suavis nutricula leni crepitu dulcis aurae, divinitus inspirata sic vaticinatur harundo virilis. Psyche tantis erumnis exercita, neque tua miserrima morte meas sanctas aquas polluas, nec vero istud hore contra formidabiles oves feras aditum, quod de solis fragrantia mutuate calorem truci rabie solent efferri, cornuque acuto et fronte saxea et non nunquam venenatis morsibus in exitium sevire mortalium. Sed dum meridies solis sedaverit vaporem et pecua spiritus fluvialis serenitate conquieverint, poteris sub illa procerissima platano, quae mecum simul unum fluentem bibit, latenter abscondere. Et cum primum mitigata furia laxaverint oves animum, percussis frondibus attigui nemoris lanosum aurum repperies, quod passim stirpibus connexis operiscit. Sic harundo simplex et humana Psychen aegerrimam salutem suam docebat, nec auscultatu paenitendo indiligenter instructa illa cessavit, sed observatis omnibus furatrina facili flaventis auri mollitiae congestum gremium Veneri reportat. Nec tamen apud dominam saltem secundi laboris periculum secundum testimonium meruit, sed contortis superciliis subridens amarum sic inquit. Nec me praeterit huius quoque facti, auctor adulterinus, sed iam nunc ego sedulo periclitabor an oppido forti animo singularique prudentia sis praedita. Videsne insistentem celsissimae illi rupi montis ardui verticem, de quo fontis atri fusce defluunt undae proxumaeque conceptaculo vallis inclusae Stygias inrigant paludes et rauca Cocyti fluentia nutriunt. Indidem mihi de summi fontis penita Scaturigine rorem rigentem hauritum ista confestim defer vernula. Sic aiens crustalo dedolatum vasculum insuper ei graviora comminata tradidit. At illa studiose gradum celerans montis extremum petit cumulum certe, vel illic inventura vitae pessime finem. Sed cum primum praedicti iugi conterminos locos appulit, videt rei vastae letalem difficultatem. Namque saxum immani magnitudine procerum et inaccessa salebritate lubricum mediis e faucibus lapidis fontes horridos evomebat. Dextra levaque cautibus cavatis proserpunt ecce longa cola porrecti, saevi dracones, in conivae vigiliae luminibus addictis et in perpetuam lucem pupulis excubantibus. Sic impossibilitate ipsa mutata in lapidem Psyche. Nec providentiae bonae graves oculos innocentis animae latuit erumna. Nam supremi Iovis regalis alis illa repente propansis utrimque pinnis affuit rapax aquila alti culminis diale vias deserit, et urnulam adrepta complexaque festinat libratisque pinnarum nutantium mollibus inter gennas sevientium dentium, et trisulca vibramina draconum remigium dextra levaque porrigens nolentes aquas, et ut abiret innoxius praeminantes excipit commentus ob iussum Veneris petere eique se praeministrare, quare paulo facilior adeundi fuit copia. Sic acceptam eum gaudio plenam urnulam Psyche Veneri citata rettulit, nec statim nutum deae sevientis vel tunc expiare potuit. Nam sic ea maiora atque peiora flagitia comminans appellat renidens exitiabile. Iam tu quidem magna videris quedam mihi et alta prorsus malefica, quae talibus praeceptis meis obtemperasti naviter, sed adhuc istud mea pupula ministrare debebis. Sume istam pyxidem protinus usque ad inferos et ipsius orci ferales penates te derige. Tunc conferes pyxidem, Proserpine, petit de te Venus, dicito modicum de tua mittas ei formositate vel ad unam saltem dieculam sufficiens. Nam quod habuit, dum filium curat aegrotum, consumpsit atque contriunt omne, sed haud immaturius redito, quia me necesse est indidem delitam theatrum deorum frequentare. Tunc Psyche vel maxime sensit ultimas fortunas suas et vel amento reiecto ad promptum exitium sese compelli manifeste comperit. Quidni? Quae suis pedibus ultro ad Tartarum manesque commeare cogeretur? Nec cunctata diutius pergit atque ampliam turrim praealtam, indidem sese datura praecipitem. Sic enim rebatur ad inferos recte atque pulcherrime se posse descendere, sed turris perrumpit in vocem subitam. Quid te praecipitio miselaqueris extinguere? quidque iam novissimo periculo laborique isto temere succumbis. Nam si spiritus corpore tuo semel fuerit saevigatus, ibis quidem profecto ad imum Tartarum, sed inde nulla pacto redire poteris. Mihi ausculta. Lece demo Achaiae nobilis civitas non longe sita est, huius conterminam devis abditam locis quaerere tenarum. Inibis spiraculum ditis et per portas hiantes monstratur iter invium, cui te limine transmeato simul commiseris, iam canale directo perges ad ipsam Orci regiam. Sed non hactenus vacua debebis per illas tenebras incedere, sed ophas pollente mulso concretas ambabus gestare manibus, at in ipso ore duas ferre stipes. Nec mora, cum ad flumen mortuum venies, cui praefectus Charon protenus expetens portorium sic ad ripam ulteriorem sutillic umba deducit comeantes. Ergo et inter mortuos avaritia vivit, nec Charon ille ditis exactor tantus deus quicquam gratuito facit. Sed moriens pauper viaticum debet quaerere, et te si forte prae manu non fuerit, nemo eum expirare patietur. Huic squalido seni dabis nauli nomine de stipibus quas feres altera. Sic tamen ut ipse sua manu de tuo sumatore. Nec Secius tibi pigrum fluentum transmeanti quidam supernatam senex mortuus, putris attollens manus sorabit ut eum intra navigium trahas. Nec tu tamen illicita adflectare pietate. Transito fluvio modicum te progressam textrice sorabunt, a nustellam struentes manus paulisper accommodes, nec id tamen tibi contingere fas est. Nam haec omnia tibi et multa alia de Veneris insidiis orientur, ut vel unam de manibus omittas offullam. Nec putes futile istud pollentatium damnum leve, altera enim perdita lux haec tibi prorsus denegabitur. Canis namque praegrandis teriugo et satis amplo capite praeditus immanis, et formidabilis tonantibus oblatrans faucibus mortuos, quibus iam nihil mali potes facere. Frustra teritando ante ipsum limen et atra atria Proserpine semper excubans servat vacuam ditis domum. Hunc offrenatum unius, o Fule, praeda facile praeteribis, ad ipsamque protinus Proserpinam introibis, quae te comiter excipi et ac benigne utet molliter assidere, et prandium opipare suedat sumere. Sed tu et humi reside et panem sordidum petitum esto, deinde nuntiato quid adveneris susceptoque quod offretur ursus, remeans canis sevitiam, o Fula, reliqua redime, ac deinde avaro navite data quam reservaveris stipe transitoque eius fluvio recalcans priora vestigia ad istum caelestium siderum redies chorum. Sed inter omnia hoc observandum praecipue tibi censeo, ne velis aperire vel inspicere illam quam feres pyxidem vel omnino divinae formositatis abditum curiosius temptaret censaurum. Sic turris illa prospicua vaticinationis munus explicuit. Nec morata Psyche pergit tenarum, sumptisque rite stipibus illis et offulis infernum decurrit meatum, et amnica stipe vectori data neglecto supernatantis mortui desiderio et spretis textricum subdolis precibus et offulae cibo sopita canis horrenda rabie domum Proserpinae penetrat. Nec offerentis hospite sedile delicatum vel cibum beatum amplexa, sed ante pedes eius residens humilis cibario pane contenta Veneream pertulit legationem. Statimque secreto repletam conclusamque pyxidem suspicit, et offulae sequentis fraude caninis et latratibus obserratis residuaque navite reddita stipe longe vegetior ab inferis recurrit. Et repetita atque adorata candida ista luce, quamquam festinans obsequium terminare, mentem capitur temeraria curiositate et reserat pyxidem. Nec quicquam ibi rerum nec formositas ulla, sed infernus somnus ac vere Stygius, qui statim coperculo relevatus invadit eam, crassaque soporis nebula cunctis eius membris perfunditur, et in ipso vestigio ipsaque semita conlapsam possidet, et iacebat immobilis et nihil aliud quam dormiens cadaver. Sed Cupido iam cicatrice solida revalescens, nec diutinam suae Psyches absentiam tolerans, per altissimam cubiculi, quo cohibebatur, elapsus fenestram, refectisque pinnis aliquanta quiete longe velocius provolans, Psychen accurrit suam. Detersoque somno curiose et rursum in pristinam pyxidis sedem recondito, Psychen innoxio punctulo sagittae suae suscitat. Ecce rursum perieras, misella, simili curiositate. Sed interim quidem tu provinciam, quae tibi matris meae praecepto mandata est, exsequere naviter. Cetera ego et videro. His dictis amator levis in pinnas se dedit. Psyche vero confestim Veneri munus reportat Proserpine. Interea Cupido amore nimio peresus et aegra facie matris suae repentinam sobrietatem pertimescens, ad armillum redit, alisque pernicibus celi penetrato vertice magno Iovi supplicat suamque causam probat. Tunc Iuppiter prehensa Cupidinis bucula manuque ad os suum relata consaviat, atque iubet Mercurium deus omnes ad concionem protinus convocare. Ac si qui cetu caelestium defuisset, in poenam 10 milium nummum conventum iri pronuntiare. Quo metu statim completo, caelesti theatro pro sede sublimi sedens procerus Iuppiter sic enuntiat. Dei conscripti Musarum albo, adolescentem istum, quod manibus meis alumnatus sim profectos citis omnes, cuius primae iuventutis caloratos impetus phreno quondam coercendos existimavi, puellam elegit et virginitate privavit, teneat, possideat, amplexus Psychen semper suius amoribus perfereantur. Et ad Venerem conlata facie. Nec tu, filia, quicquam contristere nec prosapie tanta tuae statuque de matrimonio mortali metuas. Iam faxo nuptias non impares, sed legitimas et iure civili congruas. Et illico per Mercurium arripi Psychen et in caelum perduci iubet, porrecto ambrosiae poculo. Summe Psyche et immortalis es, nec umquam digredietur a tua nexu Cupido, sed istae vobis erunt perpetuae nuptiae. Nec mora, cum cena nuptialis affluens exhibetur. Sic rite Psyche convenit in manum Cupidinis et nascitur illis maturo partu filia, quam Voluptatem nominamus.